Betara. Irika raris utawi patut I Déwa mararian. Apa pararian Hyang Déwa Betara kabéh? Nampan utawi selanjutan irika. Nah, minakadi para déwata, déwa Betara. Nah. Wah, tua kita saking bali pangangen-angenan. Sasampune I Déwa irika ring genah bali pangangen-angenan irika. Oh, tua kita ring panjaran kembang. Raris rawuh I Déwa irika ring Uduh mémé cingak Dija mémé. Olih driki. Iya, cucu mangan. Duh cening, pianak bapa, pianak mémé ajak makejang, ané jani puanengan bapa lakar ngalahin cening. Suang pis, eh. Rurungé peteng dedak, sepi jampi tanpa tungked, tanpa sundih. Sing ada anak takonin bapa cening. Tok. Di pala, pala. Pala, pala. Nah, Paman mundur. Tan pawadua.